Kaseng Jaintia Hills Truck Owners Association kabalong kaway na kiseng kitray kali truck karilum Jaintia kabapet yakijing jeng kitray kali menta kasngi kakat pratrik unay tung arhajar arpuar kalajit yung mabiang shwa shila kum presiden batamay jong kaseng. Kidikot kaseng kibalayawan banshim bentaha katay kijing jit kidan hadu shispa khandai pusan ngun. Hakate ke jing tap board uma biang shwashela ulayo shispa pravod katba uma balan tubru ulayo anriu pulai board uma kershan dakhar arpo board bat saw board bat kilalong ki bamshim lala banyo lang. Kum banchupen kenmau bahaka katway tarik unay tung arhajar arpoar ke jing temu banjit presiden kala pulam no nakadaw jong ke jing kulmar bat day namar kani baka election committee kala rai biang banbu no ika kat pratarik unay tung kum katarik banjit ya presiden batamay kaseng. Kani ke jing jit kala long kabayat bet yat renti hadin bala penyat da hito bat ke dorba shnong pramer haka jing edon presiden rangba kaseng hito uba don bok dakar bat kidikot kaseng na East bat West Jaintia Hills. Nakaliang kaseng kala kitbok kitruyang ya presiden batamay ka JHTOA uma biang swashela baun nang la ban syakri ya kaseng hi barok kaway. Kanu ka jing auri aura na jing ya per jing mut apok asan yang pe wei nei kitu kim bom yo thabot nei la sa bha consider ke eu phio gipsi lang ha ga asan yang pe to piman kam chipayu I thana hite na eklami de kiten yang im to ram gi kinong we I du ni don hi ami kan tenu e pi ken dok ketruyan nang Muslim ke bro nang Muslim ke Jaintia Hills sok alasan we kam jau ga ya pi kinong krek kam mo kini ki unong pelaj no ni pokok no pelaj buat Bumi deh segi bituan kiseng kamtam ya kejing itu wakani ka Truck Owner Association ku pen telot ya ka jadru kuyong I bahak kat kamapau dang mi kiseng dang hier ibor dang mi kiseng dang hier ibor lada to hiju it hau krek entok ong na kam gawi te gejat kam lada dang bon ke wan krek dang bon udap dang bon ke pangolai hendri kat kam hakani ka kaman dang mi kiseng dang telot kita ginong krek tegara kam tengah kentua nek hakawidon yalang herti ya krek lang libenta uku ke imlang salang ke yap ke im yong I uman ko I usani lah kanu kurkom tegara kam te yoma biang kamu nong job u chakri libenta lisnam ya ga JSTOA chakri da iwa che iwa chna diwatip beruti belai diwayatip haman iwi piwi mo chadien chalendat daga wi daga jingmut o yalam bakla ya ka seng kamju ya gi nong chong snong ka Jaintia ka yong I ngal lagling yong adu itehi o Muslim JHTOA boleh sebut ni ko nga sa to ek ble wora ko kong san tam negaleng hito himkia ko pembacan sot ini election gari ajoi por negaleng darbar snong yong ga pramer ko maya ka yong I ajoi por na to gi BDP hadok gi volunteer de pembiang gi wo pencong san ya gini election go man ne kat pratrik ajoi por gi perlok kinong thabot ki udul ko plut ki por kordon ki woro chisngin ne kamtam ki candidate ki uda yegin kam de amne lengut laliong pun balan ngajo pun joi mayapi laliong puyugerchan joi mayapi ini ke por nga ong laliong yong ki le jam ngai scam menhol nyau hakani jingile kamu ong jingile em go job krem mohos na yam rem ngak khut gi krek lang ni ke senyong I leng piu kersan le ngak khut o to ye krek lang go senyong I reba ledu I empoi sinu kini ke senyong I to ke senyong yung kini man ke seny pai ba ngak khut woro gi job ki rem le pai ba we em lewak lenen em thabut changan ne le ngak khut lang wi krek lang chirup reba kini kang kam yap kam im yong ke trok yong I kadagam te ngah ni por nasna komen sibun wah dia penjab inga ke presiden botme hanai gesngi ta mukso I gapor jan dia ngiak dia tekan pi dari chambiang il gapor ngadi te ong kubelang waro pi kruine ki udewan chegniga wo potme no yala mengi ta le se em ngi lokin tu ong gi yo ire thabot na kuah kini liang yong ngale bun phodot thabot pun dinga lem yo I sahinga ong to ru I am ong le bol tor chiliang slap pun ar liang slap ko orem derem hu job u sekat dengan te hors nyau per pilok
yimyo thabun ni por ki payong ngale ham snau per ki payong bituan kan dele ham snau per ngakut pi ke lang kedua ladung mentu wai gaman gesngi jon siap membaru i aga form kamosan teka don yu a jon membaru i kenang ni gesen yu ku yu yar go leni isngi gudawan ki por gudawan de don hi kublai cibon woro cijar go